Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Qala al-Imam Bukhari rahimahullah ta'ala babu husnil khuluqi. An Abi Darda radhiyallahu anhu 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam ma min syai'in fil mizani asqalu min husnil khuluqi. Ya, tidak ada sesuatu yang lebih berat dalam timbangan amal melebihi husnul khuluq, melebihi akhlak yang baik. Ya. Maka akhlak yang baik adalah sesuatu yang paling berat di dalam timbangan amal. Ya, karena seperti yang pernah kita jelaskan bahwa akhlak adalah buah daripada akidah dan Islam. Ya. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, wa ma bu'itsu illa li innama bu'itsu li utal illa wa ma innama bu'itsu li utammima makarimal akhlaq. Ya, tidaklah aku diutus melainkan semata-mata untuk menyempurnakan akhlak yang baik. Ya. An Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma qala lam yakunin nabiy sallallahu alaihi wasallam fahishan wala mutafahhishan. Ya. Wa kana yaqulu khiyarukum ahasinukum akhlaqa. Ya. Tidaklah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang yang berkata kotor. Ya. Al-fuhush yakni berkata kotor atau berbuat perbuatan keji. Ya. Maknanya lam yakun fahishan, sifat Rasulullah bukanlah ya orang yang keji. Wala mutafahishan. Ya, mutafahis ni yang yatakallab, maknanya ada yang memang menjadi tabiat, menjadi sifat, ada yang mungkin yatakallab itu membuat diri dengan berat. Ya, takallafa itu maknanya sesuatu yang bukan menjadi sifat, tetapi dia berusaha untuk berbuat seperti itu. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukanlah sifatnya itu keji. Ya, kalau sifat itu maknanya orang itu berbuat dia tidak berfikir lagi. Nah, tapi kalau takalluf dia masih berfikir apabila dia berbuat. Ya. Beza antara sifat dan takalluf. Kalau sifat itu orang berbuat tanpa dia berfikir sudah, karena memang dah mengalir di dalam dirinya, dah menjadi bahagian dalam dirinya. Tapi sebelum dia jadi sifat, dia menjadi kebiasaan dulu, jadi perbuatan, kemudian menjadi kebiasaan. Ya. Wa kana yaqul khiyarukum ahasinukum. Rasulullah bersabda, sebaik-baik orang ya di kalangan kamu adalah yang paling baik akhlaknya. Ya. An Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, daripada ayahnya, daripada jadnya,
yaitu Abdullah bin Amr bin Al-As, Amr bin Shu'aib bin Abdullah bin Amr bin Al-As, annahu sami'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul ukhbirukum bi ahabbukum ilayya wa aqrabukum minni manzilan yaumal qiyamah majlisan yaumal qiyamah. Saya atau maukah kamu aku beritahu siapa orang yang paling aku kasihi dan paling dekat, paling berhampiran majlisnya, kedudukannya di hari kiamat daripada aku. Ya, paling dekat majlisnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat. Fasakatal qaum fa'adaha marrataini aw thalatha. Ya, tapi para sahabat diam sehingga Rasulullah mengulangi tiga kali. Qala na'am ya Rasulullah. Qala ahsanukum khuluqan. Orang yang paling aku kasihi, orang yang paling dekat, paling berhampiran majlisnya kepadaku pada hari kiamat adalah orang yang paling baik akhlaknya. Ya. Maknanya kesolehan seseorang itu tidak dilihat hanya daripada ibadahnya. Ya. Sebab ramai orang yang mungkin dia ibadahnya baik tetapi dia akhlaknya kurang. Nah, maka kesolehannya pun kurang. Ya. Malam kita sudah baca hadis tentang perempuan yang banyak solat, banyak puasa, tapi dia menyakiti jirannya dengan lisannya. Maka ibadahnya itu tak dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nah, sehingga orang apabila ibadahnya kurang tapi akhlaknya baik, ya, darjatnya akan terangkat oleh kebaikan akhlaknya itu. Ya. Tetapi kalau ibadahnya banyak, akhlaknya kurang, maka ibadah itu akan jatuh. Ya, nilai ibadah itu akan jatuh. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala innama bu'itsu li utammima salihal akhlaq. Ya, sesungguhnya aku hanya diutus untuk menyempurnakan akhlak yang baik. Ya, innama ini digunakan untuk lil hasr, yakni untuk menyatakan sesuatu yang khusus. Ya, maknanya seakan-akan Rasulullah diutus semata-mata hanya untuk menyempurnakan akhlak. Ya, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Aku hanya diutus untuk menyempurnakan akhlak. Terus macam mana dengan akidah dengan ibadah? Ya. Maknanya akidah dan ibadah adalah jalan menuju kesempurnaan akhlak. Ya, dan semua ibadah-ibadah yang Allah wajibkan kepada kita sebenarnya tujuannya adalah untuk menyempurnakan akhlak kita, untuk membersihkan hati kita. Ya, solat, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Solat itu mesti dia ada, orang yang solat dengan baik mesti ada buah, mesti ada hasil, yaitu apa? Tanha 'anil fahsya'i wal munkar, menjauhkan seseorang daripada perbuatan keji dan perbuatan kemungkaran. Ya. Maknanya apabila orang solat mestinya dia akhlaknya makin baik. Puasa juga sama. Ya. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Agar kamu menjauhi apa? Menjauhi perbuatan buruk, menjauhi api neraka, sehingga kamu masuk dalam orang-orang yang bertakwa. Zakat sama juga, tujuannya untuk membersihkan hati kita. Khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim biha. Ambillah sedekah ataupun zakat daripada mereka, daripada harta mereka, yang dengan itu engkau mensucikan mereka, membersihkan mereka. Membersihkan daripada apa? Membersihkan harta daripada yang syubhat, daripada yang haram, kemudian membersihkan hati mereka daripada sifat bakhil, sifat tamak, sifat cinta dunia. Ya, jadi semua ibadah-ibadah itu sebenarnya tujuannya adalah untuk membersihkan hati kita supaya memiliki akhlak yang baik. Ana Aisyah radhiyallahu anha annaha qalat ma khuyyira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina amrayn illa ikhtara aisarahuma. Di antara akhlak Rasulullah adalah apabila diberi pilihan antara dua perkara, maka Rasulullah akan pilih yang lebih mudah. Ya, yang lebih mudah maknanya bagi umatnya.
Ya. Ma lam yakun isman, selama yang mudah itu bukan perbuatan yang buruk. Ya, sebab Rasulullah perintahkan kita untuk memudahkan, yassiru wa la tu'assiru. Ya, berikanlah kemudahan dan jangan buat orang berada dalam kesulitan. Jangan menyusahkan dan menyulitkan orang. Fa idza kana isman kana ab'adun nasi minhu. Tetapi apabila perbuatan itu adalah perbuatan dosa, maka Rasulullah adalah orang yang paling jauh daripada perbuatan itu. Wa man taqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li nafsihi. Rasulullah tidak pernah membalas dendam, ya, ataupun membalas perbuatan yang tidak baik kepada dirinya sendiri. Maknanya apabila ada atau berkenaan dengan hak diri Rasulullah. Maknanya kalau Rasulullah disakiti pada dirinya sendiri, pada yang berkenaan dengan hak diri Rasulullah, Rasulullah tidak akan membalas. Ya, illa an tuntahaka hurmatullahi ta'ala fayantaqimu biha. Fayantaqimu lillahi biha. Kecuali ya, yang diperbuat adalah sesuatu yang dilarang, yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka Rasulullah yantaqim, ya, akan membalas, memberi hukuman. Ya, maknanya kalau Rasulullah disakiti berkenaan dengan hak diri Rasulullah, Rasulullah maafkan orang tersebut. Tapi kalau itu berkenaan dengan hukum Allah, dengan syariat Allah, dengan agama Allah, ya, Rasulullah tidak memaafkan. An Abdullah, yani Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala inna Allah ta'ala qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum. Sesungguhnya Allah membagi-bagi kepada kamu di antara kamu akhlak-akhlak seperti mana membagi rizki kepadamu. Maknanya akhlak adalah pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Rizki juga ya pemberian daripada Allah, anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Sebab sebelum orang terlahir masih dalam perut ibunya itu dah ditetapkan ya rezekinya, ajalnya, syaqiyun wa sa'id. Apakah orang ini akan masuk surga atau masuk neraka ataupun masuk surga. Ya, maknanya perbuatan baiknya itu adalah anugerah daripada Allah. Ya, akhlak baiknya juga daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya, karena yang akan masuk surga adalah orang-orang yang baik, ya, akhlaknya baik, perbuatannya baik, dan semua itu adalah kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Wa inna Allaha yu'til mala man ahabba wa man la yuhib. Ya, dan Allah memberi harta, memberi dunia kepada siapa saja. Ya, kepada orang yang dikasihi atau orang yang dibenci oleh Allah itu sama, diberi sama. Ya. Kalau dunia Allah beri sama. Sebab apa? Sebab dunia itu memang di hadapan Allah tak punya nilai. Jadi Allah beri kepada siapa saja. Wala yu'til imana illa man yuhib. Tetapi Allah tidak beri iman kecuali orang yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka orang diberi iman itu maknanya dia dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Faman dhanna bil mali an yunfiqahu, maka siapa yang merasa takut untuk menafkahkan hartanya, wa khafal aduwa an yujahidahu, dan takut berjihad melawan musuh, wa habal lail an yukabidahu, dan takut bangun melawan malam, yakni maknanya malas atau berat, ya, merasa berat untuk berinfak, untuk berjihad, untuk solat malam, falyukthir min qawli la ilaha illallah, maka hendaklah dia banyak mengucapkan la ilaha illallah wa subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Ya, maknanya siapa yang merasa berat untuk bersedekah, maknanya kerana ada sifat bakhil atau takut berjihad kepada melawan musuh kerana memang ada sifat penakut, ya, kemudian malas untuk bangun malam kerana memang punya sifat malas, maka hendaklah dia banyak-banyak membaca la ilaha illallah. Ya, maknanya zikir ni insya-Allah akan menguatkan hatinya, akan membersihkan hatinya. Ya, dengan banyak-banyak berzikir la ilaha illallah,
Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Ya, atau subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ya. Baik. Ya, kerana sebab daripada berat beribadah berat itu adalah hati ini masih kotor. Ya. Masih ada banyak penyakit. Ya, maka perlu dibersihkan, perlu disihatkan dulu. Ya. Maka pembersih hati adalah zikir. Babu sakhawatin nafsi, ya, kebaikan jiwa, kebaikan hati. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala laisa al-ghina an kathratil 'aradi walakinnal ghina ghinan nafsi. Kekayaan itu bukanlah dengan banyaknya harta benda, ya. Tetapi yang kaya itu adalah kekayaan jiwa, kekayaan hati. Ya. Maknanya orang kaya itu maknanya dia sudah merasa cukup, ya, merasa puas dengan apa yang dia punya. Ya. Nah, maka itu kaya itu sebenarnya bukan sifat daripada fisik, tapi sifat daripada hati. Ya. Kalau orang dia punya banyak harta tapi dia tak pernah puas, selalu merasa kurang, dia adalah orang yang fakir. Ya. Tapi orang yang kaya adalah dia punya sedikit tapi dia merasa cukup dan bersyukur, itu adalah orang yang kaya. Ya. An Anas radhiyallahu anhu qala khadamtu an-nabi sallallahu alaihi wasallam 10 sinin fama qala li ufqat wa ma qala li syai'in lam af'alhu ala kunta fa'altahu wa la li syai'in fa'altahu lima fa'altahu. Aku berkhidmat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam selama 10 tahun, daripada Rasul awal datang Madinah sampai Rasulullah wafat. Itu Sayyidina Anas berkhidmah. Dan selama 10 tahun itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah, maknanya selama aku berkhidmat Rasulullah tak pernah menegur aku, tak pernah menyalahkan aku, tak pernah mengatakan kenapa kamu tak buat, kenapa kamu buat seperti ini, kenapa tak buat seperti ini. Ya. Maknanya Rasulullah ada kekurangan sedikit itu Rasulullah biarkan, Rasulullah maafkan. Ya. Baik. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu yaqul kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam rahiman. Ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang sangat penyayang, pengasih. Wa kana la ya'tihi ahadun illa wa'adahu. Tidaklah ada orang yang datang kepada Rasulullah kecuali dijanjikan untuk diberi sesuatu. Wa anjazalahu, dan Rasulullah menepati janjinya. In kana indahu, apabila Rasulullah punya, ya, kalau tak maka Rasulullah akan menanti sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam punya. Ya. Wa uqimatis salat. Kemudian dia cerita bahawa suatu hari iqamah untuk solat sudah diiqamahkan. Waja'ahu a'rabiyun fa akhadha bi thawbihi. Kemudian datang seorang Arab dan menarik baju pakaian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala innama baqiya min hajati yasirah. Saya punya ada hajat baki sedikit saja. Maknanya meminta tolong kepada Rasulullah untuk dipenuhi hajatnya. Ya, kata dia, aku punya hajat sedikit saja ya Rasulullah, tolong penuhi. Akhafu an ansaha. Ya, saya takut nanti saya lupa, katanya. Faqama ma'ahu hatta faragha min hajatihi. Maka Rasulullah pun berdiri dan pergi bersama orang itu untuk memberikan hajatnya, memberikan apa yang diperlukan. Summa aqbala fasall. Kemudian Rasulullah datang, kemudian baru solat. Ya. Bayangkan sudah nak solat, datang orang yang minta tolong. Ya, Rasulullah tak marah, tunggu solatlah. Ya, nantilah selepas solat, gitu. Ya. Tapi Rasulullah terus ikuti permohonan orang tersebut. Ya. Baik. An Jabirin radhiyallahu anhu qala ma su'ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam syai'an faqala la.
Rasulullah tidak pernah diminta sesuatu lalu Rasulullah berkata tidak. Maknanya apabila diminta sesuatu tidak pernah sekalipun Rasulullah mengatakan tidak. Ya. Ya. Pasti diberi kalau ada, ya, kalau dapat memberi terus diberi. Kalau tidak maka dijanjikan nanti kalau aku dah punya aku akan beri. Ya. Nah, ini di antara kemurahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kedermawanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhu qala ma ra'aitu imra'ataini ajwada min Aisyah wa Asma. Aku tidak melihat dua orang perempuan yang lebih pemurah, lebih dermawan daripada Aisyah dan Asma radhiyallahu anhuma. Wujuhuhuma mukhtalifun, dan kemurahan mereka, sifat mereka ini berbeza, tak sama. Amma Aisyah fakanat tajma'u asy-syai' ila asy-syai' hatta idza kana ijtama'a indaha qasaman. Kalau Sayyidah Aisyah itu dia simpan dulu, kalau dia punya sesuatu sedikit dia simpan dulu, dia kumpulkan dulu. Nah, kalau udah banyak baru dibagi-bagi. Ya, kalau udah dapat banyak baru dibagi-bagi. Wa amma Asma fakanat la tumsiku syai'an lighad. Tapi kalau Asma itu dia tidak menahan sesuatu sampai esok, dia tak simpan sesuatu. Dia punya terus dia beri. Ya, kalau dia dapat beri dia beri. Ya. Ya, tapi kedua-duanya sama memberi, cuman beza cara memberinya berbeza. Baik, babus syuh. Syuh ini bakhil, tapi dia lebih tinggi lagi daripada bakhil ni. Ya, lebih tinggi daripada kedekut. Ya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yajtami'u ghubarun fi sabilillah wa dukhadu jahannam fi jawfi 'abdin abada. Tidak akan berkumpul, ya, debu berjihad di jalan Allah, wa dukhanu jahannam, dan asap api neraka di dalam perut seorang hamba abadan. Maknanya kalau orang tu, ya, sudah berjihad, ya, maknanya tentu orang yang berjihad ya pasti akan di dalam medan jihad tu akan berdebu. Nah, kalau dia sudah berdebu di dalam berjihad maka tidak akan tersentuh oleh api neraka. Ya. Wala yajtami'u syuhha wal imana fi qalbi 'abdin abada, dan tidak akan berkumpul sifat syuh, ya, sifat kedekut dan keimanan di dalam hati seorang hamba. Ya. Ya, maknanya dua sifat itu adalah sifat yang bercanggah. Dia tak boleh berada dalam hati seorang mukmin. Ya. Baik. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu 'an Nabi sallallahu alaihi wasallam khoslatani la yajtami'ani fi mu'min. Dua sifat yang tidak berhimpun pada seorang mukmin. Al-bukhlu wa su'ul khuluq. Ya, tak boleh dua sifat ini ada di dalam diri seorang mukmin, yaitu sifat bukhl dan sifat, ya, akhlak yang tidak baik. Ya. Yang namanya mukmin itu mesti dia punya akhlak yang baik. Ya, kalau akhlaknya tidak baik, apalagi dia ada sifat kedekut, maka dia tak pantas, tak patut menjadi orang yang beriman. Ya. Itulah sebabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajarkan kepada kita, ya, memang terkadang ada sifat-sifat tu yang mungkin datang dalam diri kita, maka atau rasa lah sebelum dia jadi sifat, ada rasa dalam hati kita, rasa takut untuk memberi dan lain sebagainya, ya. Maka Rasulullah ajarkan kita untuk berdoa, ya, supaya diselamatkan daripada sifat tersebut. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan, wa a'udzubika minal ajzi wal kasal, wa a'udzubika minal jubni wal bukhli, wa a'udzubika min ghalabati ad-daini wa qahrir rijal. Ya. Ya. Maknanya kita memohon pertolongan kepada Allah, ya, untuk membersihkan hati kita daripada sifat-sifat tadi. An Abdullah bin Rabi'ah qala kunna julusan 'inda Abdullah fadhakaru rajulan fadhakaru min khuluqihi. Kunna julusan 'inda Abdullah bin Mas'ud, kami duduk bersama Abdullah bin Mas'ud.
Fadzakaru rajulan, akhirnya mereka menyebut seorang lelaki dan mereka menyebut akhlaknya yang tak baik. Ya. Fadzakaru khuluqahu, yakni akhlaknya yang tidak baik. Ya. Faqala Abdullah, maka Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, "Ara'aitum law qata'tum ra'sahu akuntum tastati'una an tu'iduh?" Kemudian Sayyidina Abdullah bin Mas'ud berkata kepada mereka, kalau kamu potong kepala orang tu, boleh tak kamu balikkan kepalanya itu? Boleh tak kembalikan kepalanya? Qalu la, tak boleh kembalikannya. Ya. Qalu fayadah, kalau kamu potong tangannya boleh balikkan tak? Qalu la. Qala farijlahu, kakinya tak boleh juga. Qala innakum la tastati'una an tughayyiru khuluqahu hatta tughayyiru khalqahu. Maka kamu tak akan boleh, ya, tak akan dapat merubah akhlaknya sehingga kamu dapat merubah fisiknya. Ya, maknanya seperti mana tadi, kalau kepala dah dipotong tak boleh dikembalikan lagi, tangan dipotong tak boleh ya, maka akhlak pun tak boleh seperti itu. Maknanya apa? Karena memang akhlak baik dan tidak itu memang dah dibahagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Syaqiyun aw sa'id, orang ini akan menjadi orang yang berbahagia atau menjadi orang yang menderita, orang yang sengsara di akhirat nanti. Ya. Maknanya orang yang dijadikan bahagia adalah orang yang diberikan akhlak yang baik, amal yang baik oleh Allah Subhanahu, dibagikan akhlak yang baik. Ya. Nah, kalau memang dia dah menjadi sifatnya, Allah dah ciptakan dia seperti itu, maka kamu tak akan dapat berubah. Ya. Inna nutfah, kemudian Ibnu Mas'ud berkata, inna nutfata la tastaqirru fi ar-rahim arba'ina yauman. Nutfah, ya, nutfah yakni setetes air yang menjadi akan menjadi janin, menjadi anak dalam perut itu berada di dalam rahim selama 40 malam. Summa tanhadiru daman, kemudian berubah menjadi darah. Ya, kemudian menjadi daging yang menempel di rahim, alaqah. Summa mudghah, kemudian menjadi sekerat daging, sepotong daging. Ya. Summa yab'atsullahu malakan, kemudian Allah menghantar malaikat, kemudian memerintahkannya untuk menulis rezekinya. Ya, semua rezeki yang akan dia dapati daripada dia lahir sehingga dia mati itu dah dicatat berapa yang akan dia dapat. Wa khuluquhu, kemudian juga akhlaknya dicatat. Apakah dia akan menjadi orang yang berakhlak baik atau berakhlak tidak baik. Ya, dalam riwayat lain, wa amalahu, amalnya, apakah dia akan beramal baik atau tidak beramal buruk, itu sudah tercatat. Maknanya Allah sudah bahagi. Wa syaqiyan aw sa'id, dia akan menjadi orang yang sengsara atau orang yang bahagia. Maknanya menjadi penghuni neraka atau penghuni surga. Ya. Maka kalau sudah menjadi ketetapan Allah, ya, kamu tak akan dapat merubahnya. Ya. Di mana kamu tak akan dapat kembalikan kepalanya kalau dia dah putus. Ya, maka kalau dah Allah tetapkan dia untuk bersifat seperti itu, kamu tak akan dapat rubah. Ya. Yang dapat dirubah itu adalah apabila itu masih belum menjadi sifat. Ya. Ya, karena sebelum dia jadi sifat itu, ya, pertama memang dia berawal daripada keinginan. Ya. Sebelum kita berbuat, pasti sebelum berbuat itu ada kehendak, ada keinginan dalam hati itu untuk berbuat. Nah, keinginan ni kalau dia baik atau kalau dia tak baik diikuti, ya, maka ya pertama dia akan menjadi lintasan, menjadi pikiran dulu. Lepas tu menjadi keinginan, menjadi kehendak. Lepas jadi kehendak menjadi azam. Lepas dia menjadi azam, dia jadi perbuatan. Ya, nah, kalau dia jadi perbuatan, kemudian dia berulang, nanti akan menjadi kebiasaan. Nah, kalau dah jadi kebiasaan, dia akan menjadi sifat. Sehingga orang tu kalau dia masih baru sekali dua berbuat tu pasti dia berfikir dulu. Tapi kalau dia terus berulang-ulang, dia berbuat tu tanpa fikir. Nah, maknanya itu sudah menjadi sifat. Nah, kalau dah jadi sifat itu susah, ya, untuk nak merubah sifat, merubah karakter seorang tu. Ya. Maka kalau nak rubah itu rubah di masa masih belum menjadi sifat.
An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam yaqul khairukum islaman ahasinukum akhlaqan idza faqihu. Sebaik-baik Islam seseorang adalah yang paling baik akhlaknya. Bukan yang paling banyak ibadahnya, paling banyak sedekahnya, tidak. Yang paling banyak, yang paling baik akhlaknya. Idza faqihu. Apabila mereka faham hukum hakam syariat, hukum hakam agama. Baik. An Thabit ibn Ubaid qala ma ra'aitu ahadan ajalla idza jalasa ma'al qaum wala afqaha fi baitihi min Zaid ibn Thabit. Aku tidak melihat seseorang yang lebih mulia di dalam majlis, ya, lebih agung berada di dalam majlis, wala afqah fi baitihi, tetapi di rumah lebih aksar fukahatan, maknanya banyak bergurau daripada Zaid bin Sabit. Maknanya kalau di dalam majlis, Masya Allah, ya, dia jaga marwahnya, ya, dia jaga dirinya, ya. Tetapi kalau bersama keluarga, dia banyak bergurau, ya, dia banyak bergurau dengan keluarga di rumah, ya. Ya, tapi kalau di luar haibah, marwah, itu dia betul-betul jaga. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala su'ila Nabi sallallahu alaihi wasallam ayyul adyani ila Allah ahabbu. Apa agama yang paling dicintai oleh Allah, yang paling disukai oleh Allah? Qala al-hanifiyatu as-samhah, yaitu agama yang lurus dan yang mudah, yaitu agama Islam, ya, lurus dan mudah, ya. Taib. An Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma qala arba'u khilalin, ada 4 sifat, idza a'taitahunna fala yadurru idza u'titahunna fala yadurruka ma uzila anka minad dunya. Ada 4 sifat yang apabila kamu diberi keempat sifat tersebut, maka tidak akan berbahaya bagimu ma'uzila anka minad dunia, diambil darimu perbendaharaan duniawi, ya. Kalau 4 sifat itu kamu punya, maka tak masalah kamu tak dapat dunia. Itu apa? Husnul khaliqah, akhlak yang baik, wa afafu tu'mah, kemudian makanan yang halal, wa sidqu hadis, ya, ucapan yang jujur, yang benar, wa hifdzu amanah, dan menjaga amanah. Ya, kalau kamu dah punya 4 nih, ya, tak kisah kamu miskin, kamu kaya, itu tak masalah, ya. Tapi kalau kamu tak punya salah satu daripada 4 nih, maka punya dunia dan seisinya pun tak ada makna, ya. Yaitu husnul khaliqah, yaitu akhlak yang baik, afafu tu'mah, yaitu makanan yang halal, sidqu hadis, ya, kemudian perkataan yang jujur, yang benar, wa hifdzu amanah, dan menjaga amanah. Nah, tapi kalau salah satu di antara benda ini tak kamu punya, itu dah maknanya lawan daripada sifat-sifatnya adalah sifat-sifat munafik, ya, berkhianat, berdusta, ya, makan yang haram, tidak berakhlak, ya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu yaqul qala Nabi sallallahu alaihi wasallam tadruna ma aktsaru ma yudkhilun nar, tahu tak kamu, apakah kamu tahu apa benda yang paling banyak memasukkan ke dalam api neraka? Qalu Allah wa rasuluhu a'lam, ya, Allah dan rasulnya yang lebih tahu. Qala al ajwafani, dua benda yang berlubang, yaitu al-faraj wal fam, kemaluan dan mulut. Wa aktsaru ma yudkhilul jannah, dan tahu tak apa yang paling banyak menyebabkan masuk surga? Taqwallah wa husnul khuluq, bertakwa kepada Allah dan berakhlak baik, ya, berakhlak baik, ya. Maknanya walaupun orang ibadahnya kurang, tapi kalau dia berakhlak baik, ya, dia akan terangkat derajatnya.
Bahkan terkadang dengan akhlak baik orang boleh mendapat pahala orang yang berpuasa, orang yang solat malam. Ya. Innar rajula la yudriku bi husni khuluqihi ya darajata al-qa'im was-sha'im. Ya, orang ya dengan akhlaknya yang baik dapat ya boleh mendapat darjat orang-orang yang berpuasa dan orang-orang yang solat malam. Ya, maknanya walaupun dia tidak berpuasa, tidak solat malam, maknanya tidak berpuasa sunnah dan tidak solat malam. Taib. An Abi Darda an Ummi Darda qalat qama Abu Darda lailatan yusalli. Suatu malam Abu Darda solat. Faja'ala yabki. Kemudian dia menangis dalam solatnya. Wa yaqul Allahumma ahsanta khalqi fahassin khuluqi. Ya Allah, Engkau telah ya menyempurnakan penciptaanku, ya mengelokkan penciptaanku, ya maknanya fizikku, fahassin khuluqi, maka baikilah akhlakku. Ya Allah, seperti mana Engkau baikkan fizikku, ya maka baikilah akhlakku. Hatta asbaha, sampai pagi dia menangis berdoa dengan doa tersebut. Qultu ya Abu Darda, wahai Abu Darda, maka kana du'auka mundul lailah illa fi husnil khuluq. Ya, kenapa aku lihat doa kamu semalaman penuh itu hanya untuk memohon akhlak yang baik? Kenapa tak berdoa dengan doa yang lain? Hanya doa satu tu je yang aku dengar. Wa qala ya Ummu Darda, innal 'abdal muslim yuhsinu khuluquhu hatta yudkhilahu husnu khuluquhu al-jannah. Wahai Ummu Darda, sesungguhnya seorang hamba yang muslim yang berakhlak baik, sehingga akhlak baiknya itu memasukkannya ke dalam surga. Maknanya sebab dia masuk ke dalam surga. Wa yusi'u khuluquhu hatta yudkhilahu su'u khuluqihi an-nar. Dan dia berakhlak buruk sehingga akhlak buruk itu yang memasukkan dia ke dalam api neraka. Ya, maka aku mohon supaya Allah beri kepadaku akhlak yang baik. Beri taufik kepadaku untuk dapat berakhlak baik. Wal 'abdu yughfaru lahu wa huwa na'im. Wal 'abdul muslim yughfaru lahu wa huwa na'im. Ya, dan terkadang seorang hamba yang muslim, dia tidur pun dia diberi ampunan oleh Allah Subhanahu wa taala. Qultu ya Abu Darda, kaifa yughfaru lahu wa huwa na'im? Wahai Abu Darda, macam mana dia boleh diampunkan dosanya dia dalam keadaan tidur? Dia tidur tapi dosanya diampuni. Qala yaqumu akhuhu minal lail fayajtahidu fayad'u Allah fayastajibu lahu wa yad'u li akhihi fayastajibu lahu fihi. Yaitu seseorang apabila dia punya sahabat, dia punya saudara yang bangun solat tahajud, kemudian dia beristihad, bersungguh-sungguh di dalam solatnya dan berdoa, ya berdoa sehingga Allah perkenankan doanya. Kemudian dia berdoa juga untuk saudaranya dan Allah perkenankan doanya. Maknanya ada orang yang solat tahajud, dia doakan sahabatnya, ya, dimohonkan ampunan sahabatnya, dia pun diampuni dosanya, sahabatnya yang tidur pun diampuni dosanya. Ya. Nah, ini diantara keutamaan memiliki sahabat-sahabat yang baik, ya, sehingga dalam keadaan tidur pun dapat ampunan dosa. Baik. An Usamah ibni Syarik radhiyallahu anhu qala kuntu 'inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa ja'atil a'rab nasun katsirun min huna wa ha huna fasakata an-nasu la yatakallamuna ghairuhum. Kami bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, lalu datanglah orang-orang Arab yang banyak, ramai orang Arab datang min huna wa huna, daripada sini hingga sampai di sana, kata. Maknanya penuh, ramai orang. Fasakatan nasu la yatakallamuna ghairuhum, sehingga semua orang terdiam dan hanya mereka yang bercakap. Faqalu ya Rasulullah a'alaina harajun fi kadza wa kadza fi asya' min umurin nas la ba'sa biha. Ya Rasulullah, kami berdosa tak apabila kami berbuat ataupun kami bercakap tentang perkara manusia, tetapi yang kecil, maknanya yang tidak menyakiti orang, ya, maknanya apabila kami ceritakan tu orang tidak akan marah, apakah kami berdosa? Qala ya ibadallah wada'allahu al-haraj, ya, wahai hamba Allah, Allah tidak mencatat itu sebagai dosa.
innama imra'an iftarada amran zulman fazaka alladhi hurija wa halaka. Maknanya bercakap dengan percakapan yang biasa, perkataan yang biasa itu tidak berdosa. Tapi yang berdosa adalah apabila seseorang berbicara sesuatu yang tidak benar tentang orang lain. Ya. Maknanya menuduh dengan perbuatan yang tidak benar atau ghibah dan lain sebagainya, maka itulah yang alladhi harija wa halik, itulah yang berdosa dan membinasakan. Ya. Qalu ya Rasulullah ana tadawa. Kemudian mereka bertanya tentang hukum berobat. Ya Rasulullah, kalau kami sakit, apakah kami mesti berobat? Qala na'am. Ya, Rasulullah kata, ya, kamu mesti berobat. Ya ibadallah tadawu, wahai hamba-hamba Allah, berobatlah. Kalau kamu sakit, berobatlah. Fa inna Allah lam yadha' da'an illa wadha'a lahu shifaan. Sesungguhnya Allah tidak menciptakan penyakit kecuali Allah menciptakan juga kesembuhan. Ghairu da'in wahid, kecuali satu penyakit yang tak ada obatnya. Qalu wa ma huwa ya Rasulullah? Apa tu penyakit yang tak ada obatnya ya Rasulullah? Qala al-harim, yaitu penyakit tua. Ya. Maknanya tak dapat orang nak terus muda saja sampai dia umur 70 tahun, 80 tahun. Ya. Itu yang tak ada obatnya. Qalu ya Rasulullah ma khairu ma u'tiyal insan? Ya Rasulullah, apa ya benda yang paling baik yang diberi kepada manusia? Qala husnu khuluqun hasan. Ya, akhlak yang baik. Akhlak yang baik. Baik. An Ibni Abbas radhiyallahu anhuma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadun nas bil khair. Rasulullah adalah orang yang paling pemurah, paling berdermawan dengan kebaikan. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Dan Rasulullah lagi pemurah pada bulan Ramadan. Ya. Lagi dermawan dalam bulan Ramadan. Maknanya bertambah kedermawanan Rasulullah di bulan Ramadan. Hina yalqahu Jibril. Ketika dijumpai oleh Jibril. Wa kana Jibril yalqahu fi kulli lailatin min Ramadan. Ya, dan Jibril datang kepada Rasulullah, menjumpai Rasulullah itu tiap-tiap malam pada bulan Ramadan. Ya'ridu alaihi Rasulullah al-Quran, di mana Rasulullah membacakan Al-Quran kepada Jibril dan didengar oleh Jibril. Au yudarisuhul Quran dalam riwayat lain. Maknanya mereka membaca Al-Quran bersama. Sekali Rasulullah baca, Jibril mendengar. Ya. Atau Jibril membaca, Rasulullah mendengar. Fa idza laqiyahu Jibril kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada bil khairi min ar-rihil mursalah. Nah, apabila Jibril datang menjumpai Rasulullah, maka Rasulullah ya lebih pemurah ya daripada angin yang bertiup. Ya. Maknanya kedermawanan Rasulullah itu lebih daripada angin yang bertiup, yang berhembus. Ya. Nah, maknanya di antara keberkahan Ramadan dan keberkahan bersama dengan orang-orang soleh adalah semangat berbuat baik itu akan meningkat, ya, termotivasi untuk berbuat kebaikan. Ya. Karena tiap-tiap kali Jibril datang, Rasulullah makin semangat berbuat kebaikan. Ya, maka demikian juga orang memiliki sahabat-sahabat baik itu akan memotivasi mereka untuk berlomba-lomba di dalam berbuat kebaikan. Ya. Seperti para sahabat zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah suatu ketika mengajak para sahabat untuk bersedekah. Ya. Kemudian Sayyidina Umar datang membawa separuh hartanya. Ya, dia kata, hari ini aku akan berbuat lebih banyak daripada Abu Bakar. Selalunya Abu Bakar radhiyallahu anhu selalu paling pada sop terdepan, paling hadapan tuh dalam semua perbuatan baik. Maka Sayyidina Umar merasa bahwa hari ini dia bersedekah dengan separuh hartanya, maknanya pasti dia akan lebih ya daripada Abu Bakar. Nah, ternyata datang Abu Bakar radhiyallahu anhu membawa seluruh harta yang dia punya. Seluruh harta yang dia punya. Rasulullah bertanya kepada Umar, apa yang kamu tinggalkan untuk keluargamu? Saya tinggalkan separuh ya Rasulullah. Datang Abu Bakar membawa seluruh hartanya.
Rasulullah tanya, apa yang kamu tinggalkan untuk keluargamu? Katanya, aku tinggalkan bagi mereka Allah dan Rasulnya. Maka Sayyidina Umar pun geleng kepala, ini tak boleh memang Sayyidina Abu Bakar ni didahului di dalam perbuatan baik itu. Itulah sebab Sayyidina Abu Bakar tu digelari sebagai As-Siddiq. Siddiq itu maknanya, di antara maknanya adalah orang yang memang sudah di dalam semua kebaikan tu dia dah kokoh. Ya. Kalau orang kan ada yang dia menonjol dalam satu amalan tapi kurang dalam amalan lain. Tapi kalau Sayyidina Abu Bakar itu dalam semua amal itu sama. Sehingga Rasulullah SAW pernah bersabda bahawa setiap orang tu nanti akan dipanggil daripada pintu amalnya. Maknanya apa yang menonjol daripada amalnya, dia banyak berpuasa, dipanggil daripada pintu surga, pintu puasa. Banyak bersedekah, dipanggil daripada pintu sedekah. Dijemput masuk surga daripada pintu sedekah. Kemudian Sayyidina Abu Bakar bertanya, ya Rasulullah, ada tak orang yang dipanggil dari seluruh pintu surga itu? Maka Rasulullah bersabda, arju an takuna anta. Aku berharap kamu yang dipanggil daripada semua pintu itu. Subhanallah. Ya. Baik. An Abi Mas'ud Al-Ansari radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, husiba rajulun mimman kana qablakum falam yujad lahu minal khairi illa minal khair. Rasulullah bercerita tentang seorang daripada umat terdahulu yang nanti di hari kiamat dia dihisap oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian tidak dijumpai satu amalan kebaikan pun tak ada. Dia tak ada berbuat kebaikan, dia tak dijumpai perbuatan baik, ada perbuatan baik. Illa, kecuali satu saja. Ya, maknanya dihisap semua amalnya tak dijumpai ada amal baik, kecuali hanya satu saja. Apa itu? Annahu kana rajulan yukhalitun nas wa kana musiran. Maknanya dia bermuamalah dengan orang dan dia banyak memberi dan dia diberi kemudahan oleh Allah, diberi harta yang banyak oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dia banyak memberi pinjaman kepada orang. Ya, dia banyak beri pinjaman kepada orang. Kemudian dia berkata kepada hambanya yang ditugaskan untuk mengurus hartanya. Ya, dia kata ya'muru ghilmanahu an yatajawazu 'anil mu'sir. Maknanya kalau ada orang yang kesusahan, artinya dia pinjam duit kepada kita tapi dia susah, ya, tajawaz anhu, maafkan ya, ikhlaskan katanya. Ikhlaskan katanya. Ya, kalau ada yang berada dalam keadaan yang susah, maka ikhlaskan saja katanya. Nah, maka oleh sebab itu, ya, oleh sebab satu perbuatan baik tersebut, ya, di hari kiamat Allah berkata, "Fanahnu ahaqqu bidzalika minhu." Maka saya yang lebih patut untuk memaafkan ya, daripada dia. Maknanya dia memaafkan hamba, maka akulah yang lebih patut untuk memaafkan hamba ni. Ya, maka dia diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari siksaan oleh sebab satu ni. Ya. Maka seperti mana dia memberi kemudahan kepada orang, maka Allah pun beri kemudahan. Sebagaimana dia memaafkan, ya, orang yang mungkin tak mampu membayar, maka Allah pun memaafkannya di hari kiamat. Nah, maknanya akhlak tu pasti dia akan menyelamatkan. Walaupun ada satu akhlak yang baik, maka Allah akan cari, ya, yang oleh sebab itu dia diselamatkan, diampunkan dosa-dosanya. Taib an Abi Hurairah radhiyallahu anhu su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma aktsaru ma yudkhilul jannah? Qala taqwallah wa husnul khuluq. Wa ma aktsaru ma yudkhilun nar? Qala al-ajwafani al-famu wal faraj. Ini sama seperti hadis yang sebelumnya, yaitu apa yang paling banyak memasukkan ke dalam surga? Akhlak dan ketakwaan dan akhlak yang baik. Apa yang paling banyak membawa ke dalam api neraka? Yaitu lidah, lisan, mulut dan kemaluan. Faraj. Baik. An Nawas ibni Sam'an al-Ansari radhiyallahu anhu annahu sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 'anil birri wal ithmi. Nawas ibnu Sam'an radhiyallahu anhu bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang kebaikan dan keburukan. Apa itu kebaikan? Apa tanda kebaikan dan apa tanda keburukan? Apa tanda kita, macam mana kita nak tahu perbuatan tu baik atau perbuatan tu tak baik? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-birru husnul khuluq. Ya, kebaikan adalah akhlak yang baik. Ya, akhlak yang baik.
Ya. Dari mana kita tahu akhlak itu baik? Yakni apabila kita bermuamalah kepada orang dan orang itu suka diperlakukan seperti itu, maka itu adalah baik. Tapi kalau kita perlakukan orang dengan suatu perlakuan yang tidak disukai, maka itu adalah tidak baik. Wal ismu ma hakka fi nafsika wa karihta an yattali'a 'alaihin nas. Ya. Dan keburukan adalah sesuatu yang tertahan di dalam dirimu dan kamu, maknanya yang kamu simpan, yang kamu sembunyikan dalam dirimu dan kamu tidak mau orang tahu. Ya, itulah orang kalau dia nak berbuat keburukan itu pasti dia tengok kanan tengok kiri, ada orang yang lihat tak. Ya, maknanya tanda bahawa perbuatan itu tak baik adalah dia tak suka dilihat oleh orang. Nah, tapi kalau perbuatan baik itu macam semua orang dia nak semua orang nak lihat. Ya. Nah, maka tanda perbuatan itu adalah baik. Ya. Kita ingin apabila perbuatan itu dilihat oleh orang. Tapi tanda bahawa perbuatan itu adalah perbuatan yang tidak baik adalah kita sembunyikan, kita tak nak ada orang yang melihat. Ya. Baik. Babul bukhli, bab tentang al-bakhil, al-bukhl, kedekut. An Jabir radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sayyidukum ya Bani Salamah? Siapa pemimpin kamu wahai Bani Salamah? Qulna Jidd bin Qais ala anna nubakhiluhu. Pemimpin kami adalah Jidd ibn Qais, tetapi kami kata dia adalah orang yang bakhil. Dia pemimpin kami tapi dia adalah orang yang bakhil. Qala wa ayyu da'in adwa minal bukhli? Penyakit apa yang lebih teruk daripada bakhil, kata Rasulullah. Tak ada penyakit yang lebih buruk daripada bakhil. Bal sayyidukum Amr ibn al-Jamuh. Tapi tuan kamu yang sebenar adalah, pemimpin kamu yang sebenar adalah Amr ibn al-Jamuh. Wa kana Amrun ala asnamihim fil jahiliyah. Apa yang dibuat oleh Amr ibn al-Jamuh ni? Dia menghalau orang untuk beribadah, untuk menyembah berhala. Kemudian wa kada yulimu an Rasulillah idza tazawwaj. Maka apabila Rasulullah berkahwin, maka yang membuat walimah, yang membuat kenduri adalah Amr ibn al-Jamuh. Ya, maknanya kalau Rasulullah berkahwin, maka Amr ibn al-Jamuh itu buat kenduri untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya dia adalah orang yang sangat pemurah, ya, sangat dermawan. Nah, itulah tuan kamu yang sebenar, katanya. Pemimpin kamu yang sebenar Bani Salamah. Maknanya walaupun ada orang yang memang diangkat menjadi pemimpin tapi dia bakhil, itu bukan pemimpin yang sebenar. Bukan tuan kamu yang sebenar. An Warrad katib al-Mughirah, ya, katib daripada al-Mughirah, qala kataba Muawiyah ila al-Mughirah ibn Syu'bah. Muawiyah bin Abi Sufyan menulis surat kepada al-Mughirah, aniktub ilayya bi syai'in sami'tahu min Rasulillah. Tuliskan kepadaku apa yang kamu dengar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, ini tuliskan kepadaku hadis-hadis yang kamu dengar daripada Rasulullah. Fakataba ilaihi al-Mughirah, maka Al-Mughirah pun menulis kepada Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yanha an qil wal qal. Ya, yakni tentang qil dan qal, yakni menceritakan semua apa yang dia dengar daripada perkataan orang. Ya. Wa idha'atil mal, dan membazirkan harta, wa kasratus su'al, dan banyak meminta atau banyak bertanya. Wa an man'in wahad. Man'in wahad maknanya dia tidak memberi apa yang menjadi kewajibannya, tapi kalau dia rasa ada dia punya hak, dia menuntut. Dia menuntut hak tapi dia tidak memberi kewajiban. Itu juga termasuk daripada yang dilarang oleh Rasulullah. Ya, dia tidak menunaikan kewajiban tapi dia menuntut hak. Wa uququl ummahat, ya, dan derhaka kepada ibu. Ya, kenapa hanya ibu saja di sini? Sebenarnya derhaka kepada kedua orang tua, kerana ibu itu dia lebih, ya, maknanya lebih berat. Ya. Wa an wa'dil banat, dan membumikan anak perempuan hidup-hidup, ataupun ya, yaitu ini kebiasaan zaman jahiliyah. Baik. An Jabir radhiyallahu anhu, ma su'ila Nabi sallallahu alaihi wasallam an syai'in qad faqala la. Ini juga sudah sama seperti yang sebelumnya, tidak pernah Rasulullah ditanya, diminta sesuatu kemudian berkata tidak.
Baik, al-malus salih lil mar'is salih, harta yang baik, harta yang halal bagi orang yang soleh. Sami'tu Amr bin al-As radhiyallahu anhu qala ba'atha ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa amarani an akhudha 'alayya thiyabi wa silahi. Rasulullah mengutus seseorang untuk memanggilku, untuk meminta aku datang. Fa amarani an akhudha 'alayya thiyabi wa silahi. Dan Rasulullah menyuruh aku untuk membawa pakaian dan senjata. Thumma atihi, kemudian aku datang. Fa fa'altu fa ataituhu wa huwa yatawadda, maka aku pun datang dan Rasulullah sedang berwudu. Fa sa'ada ilayya al-basar thumma ta'ta, kemudian Rasulullah melihat aku, memandang aku daripada bawah terus ke atas, dipandang daripada kaki sampai ke atas, sampai kepala. Ya, sa'ada ilayya al-basar thumma ta'ta, kemudian Rasulullah menundukkan kepala, ya, atau memandang melihat aku dari atas sampai bawah, sampai kaki. Thumma qala ya Amr, inni uridu an ab'athaka ala jaishin, aku ingin mengutus kamu untuk memimpin tentera. Fayaghnamuka Allah, fayughnimuka Allah, sehingga kamu mendapatkan ghanimah daripada Allah. Wa arghabu laka raghbatan minal mali salihah, dan aku ingin memberi kamu harta yang baik, harta yang halal. Ya. Qultu inni lam uslim raghbatan fil mal. Kemudian Amr bin al-As berkata, ya Rasulullah, aku masuk Islam bukan untuk mendapatkan harta. Innama aslamtu raghbatan fil Islam, aku masuk Islam ya karena memang aku cinta kepada Islam. Fa akunu ma'a Rasulullah, sehingga aku boleh bersama Rasulullah. Fa qala ya Amru, ya, maknanya dia macam menolak tawaran Rasulullah untuk diberi harta. Ya Rasulullah, aku masuk Islam bukan untuk dapatkan harta, tapi aku masuk Islam kerana memang aku cinta kepada Islam dan aku ingin bersama Rasulullah. Kemudian Rasulullah berkata, wahai Amr, ni'mal malus salih, sebaik-baik harta adalah, ya, sebaik-baik harta yang halal yang berada di tangan orang yang baik, ya, orang yang soleh. Nah, ini maknanya bahwa Islam itu tidak mengajarkan kita untuk menjadi orang yang miskin, ya, atau untuk orang yang zuhud seperti yang dipahami oleh sebagian orang. Tu zuhud itu maknanya meninggalkan dunia, tak nak punya harta dan lain sebagainya, semata untuk beribadah. Tidak, ya. Zuhud itu adalah dunia ada di tangan tapi dia tak masuk dalam hati, itulah zuhud, ya. Sebab harta ni kalau dia berada di tangan orang yang fasik, ya harta ni kalau dia berada di tangan orang yang fasik, maka akan digunakan untuk berbuat maksiat, ya. Tapi kalau dia berada di tangan orang yang soleh, maka akan digunakan untuk kebaikan-kebaikan, ya. Itulah dulu Imam Syafi'i, dia melihat bahawa seorang ulama tu tidak sepatutnya dia menjadi orang yang kaya. Tak elok dia kumpulkan harta. Tapi ketika dia melihat Imam Malik, ternyata Imam Malik tu Masya Allah kaya luar biasa. Bahkan dia kalau guna pakaian tu sekali je dia pakai, lepas tu dah tak pakai lagi, maknanya dia sedekahkan. Ada yang baru lagi dia pakai, nanti dia lepas terus dia sedekahkan, saking kayanya. Dia heran nih, macam mana boleh ulama kaya macam ni. Lepas tu dia berjumpa dengan Imam Al-Hasan Asy-Syaibani, Muhammad bin Al-Hasan Asy-Syaibani, iaitu murid daripada Imam Abu Hanifah. Itu lagi kaya daripada Imam Abu Hanifah, daripada Imam Malik. Makin heran dia, macam mana boleh seorang ulama dia kumpulkan dunia. Dia melihat bahawa dunia ini adalah sesuatu yang dilaknat oleh Allah, maka tak boleh berada di tangan orang yang ulama. Ya. Dan Muhammad ibn al-Hasan Asy-Syaibani ini adalah murid daripada Imam Abu Hanifah, juga suami daripada ibu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kan dia yatim, lepas tu ibu dia berkahwin dengan Muhammad ibn al-Hasan Asy-Syaibani, dan dia adalah orang yang sangat kaya. Kemudian dia bertanya, kenapa tuan dikumpulkan duit banyak, harta banyak? Mana boleh ulama kumpulkan dunia? Katanya. Akhirnya Imam Al-Hasan, Muhammad ibn Hasan bertanya, aku nak tanya kamu, kalau duit harta ni berada di tangan orang fasik, apa pendapat kamu? Katanya. Ya,
Ya dia gunakanlah untuk berbuat maksiat katanya. Tuh, okey, baik mana harta ni berada di tangan orang seperti aku atau berada di tangan orang fasik katanya. Barulah dia sadar bahawa ya, harta itu ya apabila dipegang oleh orang-orang yang soleh maka akan digunakan untuk kebaikan-kebaikan. Maknanya Islam tu mesti kuat daripada segala segi, daripada ekonomi kuat, politik kuat, daripada semua mesti kuat. Ya, al-mu'minul qawiyyu khairun minal mu'minid dha'if. Mukmin yang kuat itu bukan kuat fisik saja, kuat daripada segala-galanya, kuat ekonomi, kuat politik, kuat ini, kuat itu. Ya. Sehingga mereka boleh meninggikan Islam, mengangkat martabat Islam. Ya. Baik, babu man asbaha aminan fi sirbihi. Fi sirbihi maknanya di dalam harta dan keluarganya, aman. Ya. Di harta dan keluarganya. Maknanya ya harta cukup, ya. Kemudian keluarga juga baik, aman. Baik. An Salamah ibni Ubaidillah bin Mihsan al-Ansari an abihi, yani Ubaidullah bin Mihsan al-Ansari, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man asbaha aminan fi sirbihi, barang siapa yang di pagi hari aman di dalam keluarga dan hartanya, mu'afan fi jasadihi, diberi kesihatan jasad, indahu ta'amu yaumihi, dan punya makanan pada hari itu, ya, makanan cukup untuk makan sehari itu, faka'annama hizat lahu dunya, ya, dalam riwayat lain ad-dunya bihazafirha, maknanya sama seperti dia memiliki dunia dan seisinya. Ya, sebab dunia itu isinya itulah ya harta, ya, punya keluarga, harta, kesihatan, makan cukup, sudah. Dunia itu tak lebih daripada itu. Maka kalau orang dah punya yang empat tu, maka dia dah punya dunia dan seisinya. Tapi kalau orang punya harta banyak, tak ada kesihatan, tak boleh nak nikmati. Ya, punya harta banyak tapi keluarga musibah semua. Tak boleh. Ya. Ya, maka empat ni adalah orang dia punya yang empat ni, maka dia dah punya dunia dan seisinya. Ya. Babu tibin nafsi, ya, memiliki jiwa yang baik, hati yang baik, hati yang baik. Jiwa yang baik. Baik. An Mu'adz ibn Abdullah bin Khabib al-Juhani yuhaddithu an abihi an ammihi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, daripada ayah saudaranya yaitu Ubaidah, ya, atau Yasar bin Abdul Hayy namanya, radhiyallahu anhu, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja alaihim wa alaihi atharu ghuslin. Ya, Rasulullah keluar kepada para sahabat dan masih ada kesan baru selesai mandi. Wa huwa thayyibun nafsi, dalam keadaan yang jiwa yang tenang, ya, nampak seronok. Fadhananna annahu alamma bi ahliha. Kata para sahabat, pasti dia baru menyelesaikan hajatnya bersama keluarganya. Faqulna ya Rasulullah naraka thayyibun nafsi, ya Rasulullah kami tengok engkau hari ini nampak ceria, ya. Qala ajal walhamdulillah, ya betul alhamdulillah. Thumma dzakara al-ghina, kemudian Rasulullah menyebut ghina, kekayaan, ya, atau kepuasan hati. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innahu la ba'sa bil ghina liman ittaqa. Tidak ada masalah dengan kekayaan bagi orang yang bertakwa. Ya. Tidak ada masalah dengan kekayaan bagi orang yang bertakwa. Ya. Memang di dalam banyak hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dunia mal'unah, mal'unun man fiha. Dunia itu dilaknati oleh Allah dan orang yang di dalamnya pun dilaknati, kecuali illa zikrullah wa man wala, kecuali berzikir dan seumpamanya.
Ya, maknanya dilaknat itu apabila dijadikan sebagai tujuan hidup. Ya. Tapi kalau dijadikan sebagai perantara untuk akhirat, maka dunia itu akan menjadi baik, sebab dunia adalah ladang akhirat. Nah, maka tak masalah orang itu kaya kalau dia bertakwa. Ya. Wasihhatu liman ittaqa khairun minal ghina. Dan kesehatan bagi orang yang bertakwa lagi baik daripada kaya. Ya. Dia diberi kesehatan, dia bertakwa, maka dia akan gunakan kesehatannya untuk beribadah kepada Allah. Wa tibun nafsi minan ni'ami. Ya. Ya, dan apa ketenangan hati, ketentraman hati, ya, ketenangan jiwa itu adalah bahagian daripada nikmat. Baik. An Nawas bin Sam'an al-Ansari annahu sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 'anil birri wal ismi. Faqala al-birru husnul khuluq wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali'a 'alaihi an-nas. Ini juga sama seperti tadi itu. Apa itu kebaikan dan apa itu keburukan. Ya. Sama seperti hadis yang sebelumnya. Baik. An Anas radhiyallahu anhu qala kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam ahsanun nas ajwadan ahsanan nas ajwadan nas wa asja'an nas. Rasulullah adalah orang yang paling baik, paling pemurah, ya, paling dermawan, paling pemberani. Walaqad fuzi'a ahlul madinati dzata lailah. Suatu malam ahli Madinah itu merasa takut sebab ada suara yang aneh pada malam itu. Fantalaqan nas qibala saut, maka orang pun pergi kepada suara tersebut. Suara apa tu? Fastaqbalahumun nabi sallallahu alaihi wasallam qad sawaqan nas ila saut. Dan Rasulullah pun datang dan bahkan mendahului semua orang mencari sumber suara tu. Wa yaqulu lan tura'u. Kemudian Rasulullah berkata jangan takut, tak ada apa. Ya. Rasulullah menenangkan semua orang, jangan takut. Wa huwa ala farasin li Abi Talhah Urwin. Asal itu dia menunggangi kuda Abu Talhah yang tidak menggunakan ma alaihi sarj, maknanya tak ada sesuatu pun di atas kuda, tempat duduk tu tak ada. Ya, maknanya Rasulullah menggunakan kuda tu tanpa menggunakan sarj, apa nama yang di tempat duduk tu, pelana, tanpa pelana. Ya, maknanya dia dengar suara, dia pinjam pinjam kuda Abu Talhah, berlari laju. Ya. Wa fi unuqihi saib, kemudian digantung di lehernya itu pedang. Wa qala laqad wajadtuhu bahran. Aku mendapati kuda ini seperti laut, maknanya sangat laju sekali. Dan sebelumnya kuda tu memang dia dikenal, kuda tu dia lambat sekali. Kalau dia berjalan tu lambat sekali. Selepas ditunggang oleh Rasulullah, terus dia berubah menjadi kuda yang sangat laju. Innahu la bahr. Ya. Ya, mungkin maknanya laju seperti lajunya air tsunami itu. An Jabir radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu ma'rufin sadaqah. Wa inna minal ma'rufi an talqa akhaka biwajhin talqin. Semua kebaikan itu adalah sedekah, dan di antara kebaikan adalah engkau menjumpai saudaramu dengan wajah yang ceria. Ya, bukan dengan wajah yang abus. Abus itu apa ya? Wajah cemberut. Kalau saya sebut apa wajah yang masam. Wajah wasam, ya, wajah masam. Ya. Di antara kebaikan adalah engkau mendapati saudaramu dengan wajah yang ceria, wajah tersenyum. Ya. Wajhin talqin. Wa an tufriqa min dalwika fi ina'i akhika. Ya, dan engkau menuangkan air yang ada di baldimu kepada baldi saudaramu, yakni apabila dia memerlukan. Ya. Babu ma yajibu min aunil malhub. Kewajiban menolong orang yang terdesak. An Abi Dzar radhiyallahu anhu su'ila Nabi sallallahu alaihi wasallam ayyul birri ayyul a'mali khair. Ini juga sudah sebelumnya.
Apa amalan yang paling baik? Qala imanun billah wa jihadun fisabilillah. Iman kepada Allah dan berjihad fisabilillah. Wa ayyur riqabi afdal? Apa riqab, yakni hamba yang dimerdekakan yang lebih afdal? Qala aghlaha thamanan wa anfusaha inda ahliha. Qala afara'aita in lam astati' ba'dal amal? Qala tu'inu afara'aita in lam astati' ba'dal amal? Qala tu'inu dha'ian aw tasna'u li akhraq. Qala afara'aita in dha'uftu? Qala tad'u an-nasa min asy-syarri fa innaha shadaqah tasaddaquha ala nafsiha. Kalau tak buat semua tu, maka ya jauhkan orang daripada keburukanmu, maka itu adalah sedekah bagimu. Sama seperti yang sebelum hadis sebelumnya. Taib an Abi Musa an Sa'id ibni Abi Burdata sami'tu abi yuhaddithu an jaddi, yakni Abu Musa al-Asy'ari, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ala kulli muslimin sadaqah. Ya, setiap orang ada tuntutan untuk bersedekah, dianjurkan untuk bersedekah. Ini juga hadisnya sudah kita baca tadi di awal. Afara'aita in lam yajid? Kalau dia tak punya, falyamal, ya bekerjalah supaya dia dapat manfaat untuk dirinya dan dapat dia sedekahkan. Afara'aita in lam astati? Kalau aku tak dapat buat, qala yu'in dzal hajah, dia nolong orang lain lah yang terdesak. Afara'aita in lam astati in lam yastati? Nah, kalau dia tak mampu, falyamur bil ma'ruf, ya, mengajak kepada kebaikan. Qala afara'aita in lam yastati? Baik, kalau dia mengajak kebaikan pun tak dapat, qala yumsik 'anil syarri, tidak berbuat keburukan, kerana itu adalah sedekah. Tidak menyakiti orang, itu adalah sedekah. Baik, man da'allaha an yuhassina khuluquhu, ya, berdoa kepada Allah untuk memperbaiki akhlaknya. An Abdullah bin Amr anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yukthiru an yad'u. Rasulullah banyak, kata Sayyidina Abdullah bin Amr, banyak berdoa dengan doa ini. Allahumma inni as'aluka as-sihhata. Ya Allah, aku memohon kepadamu kesihatan, wal iffah, kesucian jiwa, wal amanah, amanah, wa husnul khuluq, ya, akhlak yang baik, war ridha bil qadar, dan ridha dengan takdir. Maknanya berikanlah aku kesihatan, kesucian, amanah, ya, menjaga amanah, akhlak yang baik, dan ridha kepada takdir. An Aisyah radhiyallahu anha qulna an Yazid ibni Babanus qala dakhalna ala Aisyah radhiyallahu anha. Ya, kami datang kepada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, faqulna ya ummul mukminin, ma kana khuluqu Rasulillah? Ya, bagaimana akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Macam mana akhlak Rasulullah? Qalat kana khuluquhul Quran. Akhlak Rasulullah adalah seperti Al-Quran. Ya, akhlak Rasulullah adalah Al-Quran. Ya. Taqra'una suratal mu'minin? Kamu baca tak? Kamu hafaz tak surat Mu'minin? Qad aflahal mu'minun alladhina fi salatihim khashi'un. Di situ dia sebutkan sifat-sifat orang mukmin. Ya, qala Yazid faqara'tu qad aflahal mu'minun ila li furujihim hafizun. Qala hakadha kana khuluq Rasulullah. Semua sifat-sifat yang disebut dalam Al-Quran dalam surat Mu'min, itulah sifat Rasulullah. Ya, alladhina hum 'anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum li furujihim hafizun. Itulah akhlak Rasulullah. Baik. Babu laisal mu'min bit-ta'an. Orang mukmin itu tidaklah banyak memaki. Ya. Tidak banyak ta'an itu maknanya menusuk. Asalnya menusuk. Ya. Dan menusuk itu sama ada dengan benda atau dengan dengan ucapan. Baik. An Salim bin Abdullah qala ma sami'tu Abdullah la'inan ahadan qattu. Aku tak pernah mendengar Abdullah, yakni ayahnya Abdullah bin Umar, aku tak pernah dia memaki seseorang pun, melaknat seseorang pun. Laisa insanan, bahkan selain manusia pun dia tak pernah laknat, tak pernah maki. Ya. Wa kana Salim yaqul qala Abdullah bin Umar qala Rasulullah la yanbaghi lil mu'mini an yakuna la'anan. Ya. Tidak sepatutnya bagi orang mukmin itu untuk banyak melaknat, la'anan, ya, banyak memaki. Ya.
An Jabir radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha la yuhibbul fahish al mutafahish. Ya, Allah tidak suka kepada orang yang keji dan berbuat kekejian, berbuat perbuatan keji. Wala sayyah fil aswaq, dan orang-orang yang menjerit-jerit di pasar. Ya, karena itu bertentangan dengan akhlak seorang mukmin, itu mesti dia jaga maruah. Baik. Ana Aisyah radhiyallahu anha anna Yahud atau Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daripada Sayyidah Aisyah bahwa ada orang-orang Yahudi datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqala assalamu alaikum. Assam itu maknanya apa? Kematian. Ya, semoga engkau mati. Dia tidak kata assalam, tapi dia kata assalamu alaikum. Faqalat Aisyah wa alaikum wa la'anakumullah. Kematian juga untuk kamu dan Allah melaknat kamu dan Allah memurkai kamu. Terus dia dimaki oleh Sayyidah Aisyah. Maka Rasulullah kata, mahlan ya Aisyah, perlahan wahai Aisyah, alaiki birrifqi, lembutlah katanya. Wa iyaki, ya, dan janganlah, ya, jangan kamu kasar, jangan berkata buruk juga. Qalat awalam tasma' ma qalu, tak dengarkah kamu apa kata mereka, kata. Kamu ya Rasulullah tak dengarkah apa kata orang Yahudi tadi, kata. Ya, maknanya dia kata assalamu alaikum, semoga engkau mati, gitu. Ya. Qala awalam tasma'i ma qultu, ya, terus kamu tak dengar tak apa aku jawab apa mereka tadi, gitu. Ya. Radadtu alaihim, aku dah jawab, katanya. Fa yustajabu li, maknanya apa? Alaikum. Ya. Orang Yahudi kata assalamu alaikum, maka Rasulullah kata alaikum, kematian untuk kamu, katanya. Ya. Aku dah jawab, katanya. Ya, tapi mereka tak rasa. Yustajabu li fihim, Allah perkenankan doaku kepada mereka, tapi Allah tak perkenankan doa mereka untuk aku. Ya. Nah, maka bahkan kepada orang yang berbuat buruk pun Rasulullah melarang untuk kita berbuat keburukan, berkata kasar, berkata buruk. Ya. Sebab orang mukmin itu mesti dia bersifat baik. Baik. An Abdullah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala laisal mu'min bit-ta'an walal la'an walal fahish walal badhi. Bukan seorang mukmin yang banyak memaki, banyak melaknat, banyak berbuat keji, berkata kotor. Itu semua bukan sifat orang mukmin yang sebenar. Ya. Tapi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yanbaghi li dzil wajhaini an yakuna aminan. Orang yang memiliki bermuka dua ini tak boleh diberi amanat, kata. Ya. Maknanya bermuka dua ini maknanya di hadapan orang dia baik, dipuji, nanti di belakang dia dijelekkan, dia tusuk orang. Ya, maknanya kalau di hadapan orang dia qidis, tapi di balik orang dia iblis. Maknanya apa? Di hadapan orang dia qidis, maknanya jadi orang nampak seperti orang suci, qidis. Tapi di belakang orang dia bersifat iblis. Baik. An Abdullah radhiyallahu anhu qala al-amu akhlaqil mu'min al-fuhshu. Akhlak seorang mukmin yang paling buruk adalah al-fuhshu, yaitu berkata kotor. Ya. An Muhammad bin Ubaid al-Kindi al-Kufi an abihi qala sami'tu Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu yaqul lu'inal la'anun. Ya, orang-orang yang melaknat itu dilaknat. Maknanya orang-orang yang banyak melaknat itu dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Qala Marwan alladzina yal'anuna an-nas, yaitu orang yang melaknat orang lain. Baik. Babul la'an. An Abi Darda radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Nabi sallallahu alaihi wasallam innal la'anina la yakununa yaumal qiyamati syuhada wala syufa'a. Orang yang banyak melaknat, orang banyak memaki, dia tidak akan di hari kiamat tidak akan menjadi orang-orang yang syuhada wala syufa'a. Dia syuhada ini sebagai saksi, maknanya dia tidak akan dijadikan sebagai saksi
dan juga tidak akan diberi syafaat. Saksi ini maknanya apa? Bukan mati syahid, tapi syuhada itu syahid. Syahid itu saksi. Ya, maknanya orang mukmin itu telah dijadikan, orang Islam dijadikan oleh Allah sebagai syahid pada hari kiamat. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nas. Demikianlah kami jadikan kamu sebagai umat penengah yang akan menjadi saksi bagi umat-umat terdahulu. Ya. Maknanya umat Islam ini sebagai umat penengah dan menjadi saksi bagi umat-umat terdahulu. Maknanya apa? Nanti pada hari kiamat semua nabi-nabi ditanya oleh Allah, dihisab oleh Allah. Apakah kamu sudah menyampaikan risalah aku kepada umatmu? Menyampaikan ajaran aku kepada umatmu? Para nabi mengatakan, kami sudah sampaikan amanah, kami sudah sampaikan ajaranmu ya Allah. Ya. Kemudian Allah bertanya kepada umatnya, benarkah nabi ini sudah menyampaikan risalahnya kepada kamu? Kata para umatnya, kata tak betul ya Rasulullah. Jadi mereka mendustakan nabi mereka. Maka Allah pun bertanya kepada nabi itu, mana bukti kamu bahwa kamu sudah menyampaikan risalah? Ya. Umat kamu sendiri itu mengatakan kamu berdusta, kamu tidak menyampaikan risalah. Maka mereka kata, para nabi itu berkata, umat Muhammad adalah saksi kami. Ya. Akhirnya Allah bertanya kepada umat Muhammad, benarkah nabi ini sudah menyampaikan risalahnya kepada umatnya? Umat Rasulullah berkata, benar ya Rasulullah, betul ya Rasulullah. Allah bertanya kepada umat Rasulullah, dari mana kamu tahu kalau mereka dah sampaikan risalah? Kamu tak hidup pada zaman mereka, macam mana kamu boleh bersaksi? Akhirnya umat Islam berkata, ya Allah, engkau yang bagi tahu kepada kami. Engkau yang bagi tahu kepada kami dalam Al-Quran dan kami beriman kepadamu ya Allah. Maka Allah pun terima kesaksian umat Rasulullah. Itulah makna wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada. Nah, orang-orang yang pelaknat ini itu tidak akan diberikan derajat itu di hari kiamat. Ya, tidak diberikan syafaat, tidak juga diberikan kesaksian tadi. Baik, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam la yanbaghi lis-siddiqi an yakuna la'anan. Ya. As-siddiq ini adalah martabat kedua selepas kenabian. Ya. Ya. Di dalam umat ini yang derajat yang paling tinggi adalah derajat siddiq, yaitu yang didapati oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Ya. Nah, seorang siddiq tidak patut untuk menjadi orang yang banyak memaki. Ya. Maknanya lisan dia pasti bersih. Ya. Karena perkataan kotor itu menunjukkan bahwa hati itu juga kotor. Baik, an Hudzaifah radhiyallahu anhu qala ma tala'ana qaumun qattu illa haqqa 'alaihimul la'nah. Tidaklah suatu kaum itu saling melaknat kecuali laknat akan turun kepada mereka. Ya, kalau mereka banyak saling laknat, maka laknat itu pun akan turun kepada mereka. Ya, maknanya mereka banyak saling laknat itu maknanya mereka adalah orang-orang yang rosak semua, maka mereka layak mendapatkan laknat daripada Allah Subhanahu. Baik, man la'ana 'abdahu fa'ataqahu. Ya, orang yang melaknat hambanya kemudian dia merdekakan. Akhbaratni Aisyah radhiyallahu anha anna Abu Bakrin la'ana ba'd raqiqihi. Ya. Sayyidina Abu Bakar pernah melaknat sebahagian raqiknya, mungkin kerana marah dan lain sebagainya. Ya. Terucaplah kata-kata yang ya Abu Bakrin al-la'anuna wa siddiqun kalla wa rabbil Ka'bah. Ya. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegur Sayyidina Abu Bakar, ya Abu Bakar, al-la'anun wa siddiqun. Maknanya seakan-akan mengingkari, macam mana boleh seorang siddiq itu menjadi melaknat katanya. Kalla wa rabbil Ka'bah. Maknanya dua sifat ini tak boleh berjumpa, tak boleh menyatu, tak boleh berhimpun, yaitu pelaknat dan siddiq. Marrataini aw thalathah. Dua atau tiga kali Rasulullah mengatakan al-la'anun wa siddiqun. Ya, macam mana boleh pelaknat itu boleh bergabung dengan as-siddiq, orang-orang yang siddiq. Maka Abu Bakar pun terus
memerdekakan hambanya itu. Summa ja'a Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala la a'ud. Kemudian dia datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, saya tidak akan mengulang perbuatan itu ya Rasulullah. Babut tala'un bila'natillahi wa bighadabillahi wa binnar. Janganlah maknanya saling melaknat dengan laknat Allah atau dengan murka Allah. Maknanya apa? Semoga Allah laknat kamu, semoga Allah murka kamu, semoga kamu masuk dalam api neraka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an Samurah, dari Samurah ibnu Jundab radhiyallahu anhu, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam la tatala'anu bila'natillahi wala bighadabillahi wala binnar. Janganlah kamu saling melaknat dengan laknat Allah, dengan murka Allah, dengan api neraka. Ya. Sebab tadi dalam hadis, ma tala'ana qaumun illa hallat alaihim aw haqqat alaihimul la'nah. Tidaklah suatu kaum itu saling melaknat, maka laknat itu akan turun kepada mereka. Maka jangan kamu banyak melaknat dengan laknat Allah, nanti laknat Allah turun. Jangan melaknat, saling laknat dengan murka Allah, nanti murka Allah turun. Babu la'nil kafir, melaknat orang kafir. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qila ya Rasulullah ud'u Allah 'alal musyrikin. Ya, laknat itu maknanya apa? Laknat itu sebenarnya adalah mendoakan keburukan untuk orang lain. Ya, syaitan yang dilaknat, maknanya syaitan yang dijauhkan daripada rahmat Allah. Maknanya kita berdoa semoga orang itu jauh daripada rahmat Allah. Ya. Nah, maka ketika orang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disakiti oleh orang-orang musyrikin, akan di perang Uhud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terluka, ya, gigi depannya pun pecah. Maka para sahabat datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ud'ullah 'alal musyrikin, ya Allah, doakan, berdoalah kepada Allah supaya membinasakan orang-orang musyrik. Wa qala inni lam ub'ats la'anan walakin bu'istu rahmah. Aku tidak diutus untuk melaknat, maknanya untuk menjauhkan orang daripada rahmat Allah. Sebaliknya aku diutus untuk menjadi rahmat. Ya. Bahkan kepada orang musyrik pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak, maknanya akhlaknya adalah tetap menjadi rahmat. Ya. Sebab laknat itu maknanya menjauhkan orang daripada rahmat Allah. Aku diutus itu untuk memasukkan orang ke dalam rahmat Allah. Ya. Inilah yang mesti kita tiru, yang kita teladani daripada akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babun namam. Namam ini adu domba. Tahu tak adu domba? Sama ya, mengadu domba. Ya. Ya. Ini datang kepada seseorang, dia kata, orang ni dia kata buruk kepada kamu. Datang lagi sana, orang ni kata buruk kepada kamu. Sehingga dua orang yang tadi tak ada masalah jadi bergaduh. Ya. Macam dia mengadu domba. Ya. Baik. An Hammamin kunna ma'a Hudzaifah faqila lahu inna rajulan yarfa'ul hadis ila Utsman. Faqala Hudzaifah sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata qattat. Ya. Kami bersama Hudzaifah, kemudian ada orang yang berkata inna rajulan yarfa'ul hadis ila Utsman. Ya. Ada orang yang mengadu keburukan seseorang kepada Utsman. Mengadu domba itu namanya kita hasut orang untuk membenci orang lain dengan menyebut keburukan-keburukannya. Maka Hudzaifah berkata, aku mendengar Nabi SAW, la yadkhulul jannata qattat. Orang yang mengadu domba itu tidak akan masuk surga. Ya. Baik. An Asma binti Yazid radhiyallahu anha qalat, qala Nabi SAW, ala ukhbirukum bi khiyarikum. Maukah aku beritahu siapa orang yang paling baik di kalangan kamu? Qalu bala. Mau ya Rasulullah. Qala alladzina idza ru'u dzukirallah. Orang yang paling baik adalah orang yang apabila dilihat, ya, terus orang ingat Allah. Maknanya melihatnya itu dapat mengingatkan kita kepada Allah. Kita terus ingat Allah, kita terus berzikir. Afala ukhbirukum bi syirarikum? Mau tak aku beritahu siapa orang yang paling buruk? Qalu bala. Qala al-masya'una bin namimah. Yaitu orang yang berjalan mengadu domba. Ya.
yaitu orang-orang yang mengadu domba. Wal mufsiduna bainal ahibbah, yaitu yang merosak hubungan kasih sayang antara orang-orang yang saling mengasihi. Al-baghun al-bura'a al-anata, yang memang dia ingin orang lain tu mendapati kesusahan. Nah, ini adalah orang yang paling jahat, ya, mengadu domba, memisahkan dua orang yang saling mengasihi, dan bahagia apabila ada orang yang sengsara. Babu man sami'a bi fahishatin fa afshaha. Orang yang mendengar perbuatan keji kemudian dia edarkan. Ya. An Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu qala al-qailul fahishah walladhi yashi'u biha fil ismi sawa. Yaitu orang yang berkata buruk, berkata perkataan yang keji, dan orang yang mengedarkannya itu dosanya sama. Ya. Dosanya sama. Baik. An Syubail ibn Aud qala kana yuqal man sami'a bi fahishatin fa afshaha fahuwa fiha kalladhi abdaha. Orang yang mendengar keburukan kemudian dia edarkan, ya, maka sama dosanya seperti orang yang memulakan, ya, perkataan keji tersebut. Ya. Ya, maknanya ya Allah Subhanahu wa taala tidak ingin perbuatan keji ataupun perkataan keji itu tersebar di masyarakat. Ya, itulah sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, innal ladzina yuhibbuna an tashi'al fahishatu fil ladzina amanu lahum adzabun alim. Orang-orang yang suka menyebarkan, ya, maknanya menceritakan, ya, keburukan-keburukan di kalangan orang-orang yang beriman, itu mereka akan diazab pedih oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia dan di akhirat. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ya. Nah, ini ayat ini berkenaan dengan hadisul ifki, yaitu tentang tuduhan yang berlaku kepada Sayyidah Aisyah, kemudian diedarkan, semua orang mencerita terus tersebar di dalam masyarakat. Ya. An Ibn Jurayd an Atha annahu kana yara an-nakal 'ala man asha'a az-zina wa yaqul asha'a al-fahishah. Dia melihat bahawa orang yang menceritakan perbuatan zina, itu dia an-nakal, dia mesti diberikan hukuman. Yaqulu asya'al fahishah. Maknanya apa? Maknanya bahawa apabila kita melihat perbuatan buruk, itu jangan kita ceritakan, jangan kita sebarkan, kita sembunyikan. Ya, bahkan apabila orang, misalnya ada 4 saksi melihat orang berzina, apa yang sebaiknya dia buat? Apakah dia melapor, dia membuat report kepada yang berkuasa, atau dia sembunyikan? Para ulama kata menyembunyikan itu lebih afdal. Kenapa? Man satara musliman, karena memang kita dianjurkan untuk menyembunyikan, ya, kesalahan orang lain. Ya. Kecuali memang orang itu sendiri yang memang sudah mengedarkan dia punya keburukan. Atau dia dah berbuat perbuatan zina dengan terang-terang. Nah, oleh sebab itu di dalam Al-Quran kan bahasanya az-zani waz-zaniyatu waz-zaniyah, penzina perempuan atau penzina laki-laki. Ya, dia tidak mengatakan alladzi yazni atau allati tazni, berzina. Beza dengan berzina dengan penzina, beza tak? Kalau penzina itu memang dia dah jadi apa? Dah jadi perbuatan yang memang bahkan jadi kerja, dah jadi profesi, dah jadi kebiasaan. Ya. Nah, itulah yang mesti diberi hukuman berat. Nah, tapi kalau dia sekali berbuat bersembunyi, ya, tak boleh, tak dibenarkan kita sebarkan. Ya, bahkan baik kalaupun orang menyaksikan itu, baik dia sembunyikan. Ya. Kecuali kalau berulang, maka itulah yang mesti diberi hukuman berat.
Al-Ayyab. Al-Ayyab ini yakni banyak menyebut aib lah. Ya. Al-Ayyab, orang yang banyak menyebut aib. Satu bab lagi. Taib, an Abi Tahya Hakim bin Sa'id qala sami'tu Aliyan yaqul la takunu ujulan madhayi'a budran. Ya. Janganlah kamu menjadi orang-orang yang ajul, orang yang ujul, yakni orang yang terburu-buru, tergesa-gesa, maknanya berbuat tanpa berpikir. Madhayi'a budran. Ya. Yakni madhayi'a budran ini yang suka menyebarkan, mengedarkan keburukan, menceritakan keburukan-keburukan. Ya. Fa inna wara'akum bala'un mubrahan mumlihan. Ya. Ya, sebab di balik itu, ya, budran itu maknanya madhayi' itu yang orang yang suka menyebarkan keburukan. Budran itu yakni yang tidak dapat menyimpan rahasia. Ya, tak dapat menyimpan rahasia. Fa inna min waraikum bala'an. Kerana di balik itu ada bala, ya, ada bala yang menanti, yang mumlihan, ya, mumlihan fi riwayatin mublihan, yakni bala yang menyusahkan, ya. Ya, bahkan maknanya ada bala yang berat lah. Wa umuran mutamalihah ruduhan. Ya, mutamalihah rudhan, yakni fitnah yang besar. Ya, sebab itu akan menjadi sebab daripada datangnya bala dan fitnah besar. Ya, janganlah kamu menjadi orang yang terburu-buru, tergesa-gesa, maknanya berbuat tanpa berfikir akibat. Ya, janganlah menjadi orang yang banyak menyebar keburukan, mengedar keburukan. Ya, kemudian tidak menyimpan rahasia, kerana perbuatan itu akan mendatangkan musibah, mendatangkan bala, mendatangkan fitnah besar. Ya. Baik, an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala idza aradta an tadhkur uyuba sahibika fadhkur uyuba nafsika. Apabila kamu ingin menyebut keaiban sahabatmu, maka ingatlah aib dirimu. Ya. Ingat aib dirimu, ya, kekurangan dirimu, ya. Maka kamu tidak akan menyebut keaiban orang lain. Maknanya kamu akan malu pada diri sendiri. An Ibni Abbas radhiyallahu anhu fi qawlihi wala talmizu anfusakum. Ya, ay qala la yat'am ba'dukum ala ba'din. Janganlah kamu memaki sesama kamu. Ya. Janganlah kamu memaki sesama kamu atau menyebut keaiban sesama kamu. An Abi Jubairah ibn Dhahhak qala fina nazalat ay fi Bani Salamah. Ayat ini turun kepada kami Bani Salamah, yaitu wala tanabazu bil alqab. Janganlah kamu saling melempar dengan laqab-laqab yang tidak baik. Ya. Qala qadima alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa laysa minna rajulun illa lahu ismani. Kami datang kepada Rasulullah, yakni Bani Salamah datang kepada Rasulullah, dan setiap orang daripada kami itu punya dua nama. Faja'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul ya fulan, fayaquluna ya Rasulullah innahu yaghdabu minhu. Ya. Ya fulan, maknanya dia punya dua nama, maknanya ada nama asli dia, kemudian nama dia dan nama laqab, nama yang orang sering panggil dia dengan nama tu, tapi dia tak suka dengan nama yang satu tu. Sehingga Rasulullah pun memanggilnya dengan nama tu, ya fulan. Fa yaquluna ya Rasulullah, katanya. Wahai Rasulullah, orang tu tak suka dipanggil dengan nama tu. Ya. Tak suka dipanggil dengan nama tu. Ya. Baik. An Ikrimah yaqul la adri ayyuhuma ja'ala li sahibihi ta'aman. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu atau ibnu ammihi. Fa bainamal jariyatu ta'malu baina aydihim idh qala ahaduhum laha ya zaniyah faqala mah
in lam tahuddaka fid dunya tahuddaka fil akhirah tahudduki fil akhirah. Faqala afara'aita in kana kadza qala innallaha la yuhibbul fahish wal mutafahish. Ya. An Ikrimah dia berkata la adri ayyuhuma ja'ala li sahibihi ta'aman. Saya tidak tahu mana di antara keduanya yang diberi makan. Ibnu Abbas atau Ibnu Ammi atau anak daripada ayah saudaranya. Baik. Fa bainamal jariyah ta'mal baina aydihim. Ya. Ada seorang jariyah yang membuat ta'mal baina aydihim, bekerja di hadapan mereka, yakni entah Ibnu Abbas atau anak atau sepupunya. Idh qala ahaduhum laha ya zaniyah. Kemudian seseorang dari mereka mengatakan ya zaniyah, wahai perempuan zina, penzina kan. Faqala mah, ya, dia kata ukfuf, yakni diamlah, jangan ucapkan kata tu. In lam tahuddaka fid dunya tahudduka fil akhirah. Sebab jika di dunia, sebab orang yang menuduh orang lain dengan perbuatan zina, kemudian dia tidak mendatangkan saksi, maka dia kena had, maknanya kena hukuman dipukul cemeti lah. Ya. Kalau kamu tidak dihukum di dunia, maka nanti kamu akan dihukum di akhirat kan ya. Baik. Qala afara'aita in kana kadzalika. Baik. Macam mana kalau dia benar memang dia perempuan zina? Qala innallaha la yuhibbul fahish wal mutafahish. Ya, Allah tak suka juga berkata keji ataupun menyebarkan perkataan yang ataupun menyebar keburukan. Ya, maknanya dia benar ke tak benar, kamu tetap diam. Ya, sebab kalau tak benar nanti kamu akan dihukum di dunia ataupun di akhirat. Kalaupun dia benar, Allah juga tak suka kamu menyebarkan keburukan. Ya. Atau berkata tak baik. Ya zaniyah, itu kan perkataan yang kotor. Taib an Abdullah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala laisal mu'minu bit ta'an walal la'an walal fahash walal fahish walal badhi. Ini juga sudah tadi pada hadis yang seorang mukmin itu tidak sepatutnya dia banyak memaki, banyak melaknat, banyak berkata kotor ataupun banyak berbuat keji. Baik, walhamdulillahirabbil alamin.